Ja, Bildung. Ja, so ist das nicht. Ich habe schon Doktor. Oh, ich gehe. Oh, ich sitze Okay, ich verliere schon. Hallo? Hey, Doktor. Ja, so ist der Bildung. Okay, ich komme nu. Du kannst feiern. Hey, Jutta. Ja, so ist. Okay. So, ich kann noch fixen da. Tag für. Ich kann noch fixen da. Fertig. Ja. Ich gehe doch schon sein Baby. No, ich kann geschickt sein. Also, ich so bist du Papa. No. Tag für den Doktor. Til was er Leute? Ich weiß, was das geht da. Große? Kroko! Ihr erschiet ein Name. Men, Kroko, nu ska du ta tjäna. Okej. Kom så. Ja, ja. Alltså, först då vi får släppa djurna i öppna tjäna. Okej. La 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 la. Jag älskar att tjäna och spela. Och allt möjligt. Oj, ja. Jag har alltid för här nio. Hick i en idé. Kan du göra det? Nej, nej, det kommer. Nej, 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 nej. Det är roligt. Det är ett och Pet, det heter eitekopper, men jeg tror ikke jeg er gammel. Hva sa te? Ja, bare rolig. Det er så kaldt å få tak. Kan du bygge hva du Ja? Takk for det. Du var så lite. Ok, hva skal du være da? Kom på i min jakka. Ok. Jeg vil ha til takk. Ok. Hei, du da skal jeg? Ja. Hvor skal du gjøre det? Nei. Jeg fann et kjeldjør. Ok, jeg så ikke at du har en eitekopp. Ja, det er mot kjeldjør, og jeg vinner. Hei, jeg er lykkelig på etter eitekopper, men jeg er gammel. Kan du vite at jeg kom? Ja. Det kan du gå. Tusen takk. Det var så løyte. Kom nå fra hjem. Ok. Ok. Hei, David, hjemme. Ok. Her er baby Yoda, som jeg kaller Kroko. Men jeg kaller baby Yoda, men han eiter Kroko. Ok, men vi sutja som han løte, og tykker han sutja ære vi ikke er Yoda. Hæ? Er du det? Ja. Nå. Så vi sutja oss.